Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 22 Oktober 2021. Batang berita lemai tu. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima dua bengkah penemuai basa ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Keterubah iya nerima penemuai basa ari Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB Malaysia ti diulu ke Datuk Seri Mazir Khalid sereta disempulang Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir dua Dato Hasbi Habibollah enggau Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Dato Doktor Abdul Rahman Ismail. Ba aum media Dato Seri Mazir madah, tuju penatai sida iya nya deka berandauka pekara sentang kerejasama opis menteri iya enggau Perintah Sarawak ngaduka pemansang di negeri tu. Dalam pertemuan dengan Yang Amat Berhormat dapat mengadakan satu siri perbincangan yang baik bagaimana boleh sebuah kementerian, Kementerian Luar Bandar berkolaborasi, collaborate dengan kerajaan negeri untuk membolehkan penyelarasan projek-projek pembangunan persekutuan melalui KPLB kepada negeri Sarawak dalam empat komponen. Yang pertamanya adalah jalan luar bandar, yang keduanya adalah bekalan elektrik luar bandar, yang ketiganya adalah bekalan air luar bandar, yang keempatnya adalah kesejahteraan rakyat yang melibatkan PPRT. Nambah ke jaku iya, iya mega madah, KPLB bela besetuju ngemansangka sistem bekunsika penerang nengah kerejasama enggau perintah nengeri. Bahawa kita bersetuju untuk membangunkan satu sistem big data yang boleh kita collaborate dengan state. Maksudnya, kita kongsi data bekalan elektrik, bekalan air, jalan raya, jalan kampung, ameniti sosial, rumah PPRT, baik pulih, jadi tadika kemas bawah kementerian dan keusahawanan. Jadi kita masukkan dalam tu. Jadi kalau ambil satu hari ni tekan Parlimen Limbang for example lah, ha? You can see apa benda yang dalam Parlimen Limbang. Jadi you can carry benda tu, information tu ada sekali. Tak payah lagi nak kena cari pejabat daerah tanya berapa jalan yang sudah siap, berapa jalan yang ada construction, berapa lagi future punya development. Kita dalam satu deck lah untuk data ni. Nangkan kenyak Kepala Menteri nerima penemuai basa ari Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia Tan Sri Annuar Musa ke mega bela disempulang Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Dato Abdullah Saidol. Maya dirandau media Tan Sri Annuar madah penatai sidak mayanya berandau ke pengawal berkawal enggau pelan jalinan digital negara jendela kelimpah program bukai ti berkawal enggau pemansang negeri Sarawak. Ko ia Perintah Sarawak ngembuan pelin keengkeman dikena nyedia ke arus penyambung ukai semina 4G atang mega 5G. Yang kita kira satu sesuatu yang sangat strategik bagi negara, dan kerajaan negeri Sarawak mempunyai satu perancangan yang cukup jelas dalam soal memastikan bukan saja konektiviti diperolehi oleh semua rakyat dan kawasan di negeri Sarawak, tetapi Yang Amat Berhormat Ketua Menteri menekankan tentang perancangan negeri Sarawak untuk mempunyai kualiti konektiviti 4G malah 5G, kerana ada perancangan-perancangan tertentu yang telah digubal di kerajaan negeri yang saya nampak sesuatu yang sangat baik, terutama sekali hal-hal yang berkaitan dengan memodernkan sektor pertanian, sektor peladangan dan juga sektor-sektor yang lain yang memerlukan kepada perkhidmatan khidmat jalur lebar 5G khususnya. Berita nangkan ketuk. Pengawa meri vaksin COVID-19 udah mai penampak ngagai pengeransing mutar ke pengelekai pandemik COVID-19. Menteri Utiliti Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, madah kenyau ari vaksin diberi penyampau kes penyakitnya berampit mujur dikurang ke agi. Ya madah pemujur tu boleh daripada hari penyampau kes nya bisi kurang abak bulan Oktober tu sepengudah imuniti beraban mujur ditempa enti dibanding ngau sebedau tu. Nasib kita manah. Laban ti nadai vaksin, enda ulih kita napi iya idup begulai enggau covid ataupun ngagai fasa endemik. Enda ulih. Tang laban kita udah bisi vaksin, nya alai kitai ulih bisi assurance, guarantee kitai enda bebadi ataupun begejala ke berat ulih mai kitai lesi. Nya alai kitai diatu ulih ngumbai diri masuk fasa endemik. Ia berjaku munyinya maya program Kongsi Fakta dan Terima Kasih ngagai Raban Terabai Menua 2021 Pelilih Sebauh di Bintulu kemari. Ba programnya, 152 iku Raban Terabai Menua ari Klinik Pengerai Tubau, Klinik Pengerai Lubuk Tapang, Klinik Pengerai Labang, Klinik Pengerai Sebauh, Volunteer Palan Meri Vaksin PPV Sebauh, Polis Diraja Malaysia PDRM Rela, Sarawak Energy Berhad SEB, UPS Pelilih Ngau Jelalung Action Committee di Pelilih Sebauh nerima pemeri. Dato' Seri Dr. Stephen Rundi kemega adun kemena mayanya minta bala tuai raban bangsa ngau Genturu Peniau KMKK nyeng kaum tuai rumah besaup nentu ke peranak sida semampai nitih ke atur operasi standard SOP nagang pengelekai COVID-19. Jadi kita tuai rumah laban kita enda ulih mayuh begempuru padah ngagai bala asal bisi rengak bisi asai-asai demam batuk sakit tu ke kerongkong mesti meli utai nya cik dari empu dulu. Cik ai liur ka, cik ngena suap idung ka. Enti iya dua baris test enggau kontrol nya sama-sama bisi line, mesti betemu enggau dutur. Kelimpah hari nya, ia mega madah, KMKK patut bisi kaul enggau agensi perintah baka Opis Pelilih Menua atau ke Opis Residen ngambi ke penanggul ke bisi nyadi ulih diputar ke enggau mujur. Sama belak datai Direktor Unit Komunikasi Am Sarawak Samad Junai. Berita diterus ke ngau 8 iku peranak Sarawak keempai bisi dokumen pengelala sebedau tu udah diberi dokumen pengelala peranak Malaysia nengah perkara 15 kurungan A Perlembagaan Persekutuan sehari itu tadi. Surat pengelala peranak Malaysia nya disuak ke Menteri Pengintu Pengelikun, Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik Ngau Pemansang Nembiak Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah di Kuching. Yang hari ini yang hadir untuk menerima surat kelulusan adalah 8 orang yang berada di sekitar Kuching. Yang lain berada di luar bahagian Kuching, jadi mereka tidak dipanggil untuk menerima. Mereka akan menerimanya sendiri nanti. Surat itu akan dihantar kepada mereka, ya. Kelimpah harinya ba Komiti Khas Status Peranak Menua JKKKSK nya belak bisi berandau ke 145 iti peminta ke udah diterima. Datuk Seri Fatimah mayanya ngarap ke Mensia Mayuh ke minta dokumen pengelala nyadi peranak menua nganjung peminta sida ngau cukup tau ke siliak ngambil ke pengawak ngemendar ke pemintanya diadu enggau lengkas. Kelimpah harinya ia ngarap ke Komiti Khas oleh nitih ke Term of Reference ke udah dipejurai ba au mengambil ke sida ti andal diberi pengelala peranak menua ulih ngasai ke macam bengkah pengelebih ke diberi perintah Malaysia. Di Limbang, Menteri Muda Bertanam Betupi Moden Tanah Adat Ngau Pemansang Kanang Menua Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke perintah negeri udah mayu numbuh ke macam bengkah bantu ngagai rakyat negeri tu. Ku ia tu nyengkau bantu ke diberi ngagai orang berikan ngau bertanam betupi. Tapi di sekitar untung ya ada lagi satu agensi membantu NRDA. Ha, NRDA ini membagi enjin lah. Tapi untuk lautnya, darat pun tak pakai. NRDA, agensi di bawah Polda, itu membagi enjin dan memang untuk orang nelayan kan. Jadi kita tidak lupa dengan nelayan ya. Kemudian ada lagi program khas di bawah AFF. Puan, apa? Puan apa? Projek Usahawan Aquaculture. Jadi itulah di bawah BPS Abang Jo ni banyak. Atau untuk bantuan pertanian nelayan yang lain banyak kandidat experience panjang banyak projek kan. Kalau kita sesuatu habis kan. Ia berjakut munyinya maya program nyuak ke bantu berikan BIPPN ngau bantu kerban bertanam bertupi AFF bak palang latih bertanam bertupi Stesen Kubong Limbang kena hari tiga tu tadi. Ia menggambar bantu Musilanda sebagai hari bantu Perintah Sarawak nyawap orang berikan ke berjista ngau UPS Bertanam Sarawak ngau UPS Pemansang Ikan Malaysia LKIM maya Musilanda sekelimpah bisik nerima bantu hari Perintah Besar. Kedua-duanya dibantu dari segi sara hidup dan kemudahan yang lain. Tapi sejak 2019, kerajaan Sarawak atas budi bicara Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Ketua Menteri telah pun memberi peruntukan khas bagi para nelayan ini untuk bantuan musim tengkujuh, top up kepada bantuan bulanan mereka daripada kerajaan persekutuan berjumlah 300 sebulan. Ini top up lah. Tapi untuk musim tengkujuh saja, iaitu pada bulan November, Disember, Januari, Februari dan Mac. Bab program bukai, Dato' Dr. Abdul Rahman udah datang ngabas projek Rumah Ranggau Limbang sarinya. Mai dirandau ia madah projeknya dia tu udah berlabuh digagak di ting lantang ka ti sidak kemeli rumah dia. Projek ini adalah terdiri daripada dua komponen, eh. Dua komponen. Komponen pertama adalah penimbukan tanah yang diserahkan kepada sebuah anak syarikat HDC, Housing Development Corporation, iaitu daya builder untuk penimbukan tanah, dan dia beberapa isu timbul dan sebagainya teknikal mengambil masa yang panjang lah. Sebab itu berlaku kelewatan. Pada masa yang sama, pihak HDC juga membuat perancangan untuk melantik kontraktor untuk pembinaan rumah. Itu komponen yang kedua. Walaupun isu penimbukan tanah belum selesai sepenuhnya, tapi kita dah melantik, HDC telah melantik kontraktor iaitu Smart Housing. Juga anak syarikat HDC lah, untuk membina rumah. Ia megak adun Bukit Kota Mada projek rumahnya dekat digagak ngau cara berenggat ngambil ke oleh ditembuk nitia ketimpuh ke udah ditetap ke. Kontrak ngagak rumahnya berengkah 5 Oktober 2021 lalu tembuk dalam kandang 30 bulan ianya kena 4 April 2024. Agi nampung batang berita. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU udah mujur ngempu anugerah rampak menua Kepala Menteri CMEA 2019 nyentuk 2020 bak kategori UPS berkuasa menua ngau Kaunsil Mengeri ti berambai ke Lekajako Enhancing Environmental Stewardship. Ba au media khas bergulai ngau Menteri Muda ba UPS Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi kemari. Yang mada CMEA ditumbuh ke dikedak nyidik pengeransing gawak sesebengka industri UPS berkuasa menua tau ke orang bertubuh siko ba pengawak berkawal ngau nyaga pengelikun rampak menua. Secara amnya objektif CMEA bertujuan untuk meningkatkan kesedaran alam sekitar kepada institusi swasta dan awam di Sarawak, memperkukuhkan konsep perlindungan dan pemeliharaan alam sekitar terhadap peranan setiap orang, mendorong amalan pengurusan persekitaran di semua lapisan masyarakat di Sarawak dan Objektif keempat ialah mengiktirafkan memberi pengiktirafan kepada semua pihak yang memberi sumbangan besar dalam perlindungan dan pemeliharaan alam sekitar di kawasan dan juga di negeri kita. Ba pekara bukai, iya madahka pengawa ngaga baru Jematan Gantung Satok ke digaga Opis Kereja Raya JKR Sarawak udah tembu bulan Mac tu tadi. Buat masa ini, penyediaan dan penyelenggaraan Jematan Gantung Satok masih di bawah JKR Sarawak dan peranan kita di DBKU ialah membantu dalam menyediakan tong sampah. Maknanya kita membantu untuk meningkatkan kebersihan. Jadi tong-tong sampah telah pun disediakan dan juga kerja-kerja kebersihan, eh, membersih kawasan tersebut dan di samping membersih sampah juga pemotongan rumput eh, di kawasan persekitaran kawasan tersebut. Jadi yang itu telah pun dilaksanakan oleh Dewan Bandaraya Kuching Utara sejak bulan September yang yang lalu. Eh. Kelimpah ari nya, iya bisi madah ke siti agi projek nya projek 210 iti Smart LED Street Lighting ba projek ngemanah ke kampung numbur ke digaga ba Jalai Patingan, Jalai Muhibah, Jalai Dato Ajibah Abol, Jalai Haji Mataim, Jalai Muda Hashim, Jalai Bol Hassan, Jalai Patinggi Ali, Jalai Haji Kasan enggau Jalai Tanjung. Berita diteruska enggau pengawa Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn, ngabas projek ngemanahka Jalai Pedawan rengat keterubah kemari. Iya mega adun tarat maya nya madah projek 14.225 kilometer pemanjai nya digaga belabuh ari simpang Jalai Kuching Serian bisi tejanggal ketegal pekara ke enda ulih diseliahka. Nya alai iya ngansak kontraktor ngerumban projek nya kelimpah minta Opis Kereja Raya JKR matau projek ngambika ulih ditembu nitihka langgur sebedau tu. Maya nya mega Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Dato Julaihi Narawi bela datai ngabas projek madahka projek ke digaga ba taun 2019 nya diatu semina udah tembu 16.73% aja enti dibanding enggau 46.56% baka ke dilanggur sebedau tu. Kalau kita melihat kepada projek ini tadi, ianya sudah di bermula agak lama dan saya dapati bahawa kemajuan sebenar di tapak lapangan adalah dalam 16.73%. This is the actual berbanding dengan dijadualkan 46.57%. Maknanya ada kelewatan 29.84%. Jadi 29.84% adalah tidak begitu menggembirakan. Kalau saya dan rakan-rakan di JKR, even Datuk Roland pun, I think a delay of 29% is not a good sign to us. Iya ke mega adun Sebuyau madah penembu jalai nya beguna bendar ngagai peranak menua nya ketegal ti digaga ngelawa genturung pendiau sekula, klinik enggau opis perintah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai ngaku Sima Tawil enggau Pala Kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube. Dikena nyeliahka pengelekai COVID-19, anang bekunsi pemakai enggau ai irup. Laban tu tau ngasuh COVID-19 berampit. Kitai nyaga kitai, nyaga Sarawak, intu Sarawak. Selamat malam.